anda? ¿En qué anda? Salúdame ahí. Es tu socio de vida y vaina. ¿Esto tú no te acuerdas de mí? Si me dices quién soy yo, te voy a dar 100 pesos. ¿Qué es lo que tengo en los bolsillos? ¿Y te acuerdas de mí? Dime. Te voy a dar una pista. Tú ibas a un lugar que tú bebías mucho, había unos muchachos, unos niños, y siempre tú le dabas salami a uno. Le dabas a los perros y le dabas a un niño siempre que te caía en gracia. ¿Quién era ese? Pero dime, ¿a dónde fue eso? Yo estaba chiquito. Te voy a decir el barrio. En Pajarito. Agárrame ahí. Le voy a regalar 100 pesos ahí. Entonces me dice, dime. Te voy a decir el barrio, en Pajarito. Está llegando. Esta es la buena mía. Sí, pero no le para. Ya él ganó como quieran, ya se recordó. Ey, corre, no te me vayas. Ese me da picota, niño. Me da pila de vaina, loco. ¿Sabes que yo me había dado? Un día yo le di 500, no me acuerdo, yo lo di. Un día le di 300, ahí yo le doy por nunca acuerda de mí. Papi, mi tío. Papi, que bebía mucho, hablaba contigo. Ya muy colmado, sí. ¿Cómo es la de? Me daba mucha gracia. Usted viene siendo hijo de... ¡Ay, papá suyo es! ¡Hola! ¿Quién? Viene colmado. ¿Pero cómo se llama? Manuel. Sí. Este era yo, el más chiquito, tranquilo. Mi hermano, te quiero. Sí, ya yo llegué. Todo bien, aquí la primera, ya veo. Lo que pasa. Muy bien. Contigo te quiero. Yo era blanquito, y me daban en ese tiempo, o sea, que era medio peso, un peso, y yo iba a comer de 50, de 5, y tú me dabas de 5 siempre. Y el peor de 5, cuando me venía Paco Toro, y había uno bermudito, yo bebía porque te hacía un daño, porque te ponía loco de una vez. Yo ponía mucho la mexicana ya. Sí. Yo digo, hombre, ya, mira, viejo. No, eso que va diciendo que yo lo mismo, sí. Pensé mucho para poder original. Pero como te fui refrescando y te fuiste llegando, porque tú siempre estabas allá. Ahí mismo llegué. No hacía nada, yo me acuerdo de una hacía nada. Manuel le decía algo. Y allá me metí. Porque eso fue en los 97, 98, así. Yo después tengo un mundo. Tengo bastante de morir cuando yo la piedra. ¿Te acuerdas de esta piedra? Sí. Yo vivía también mucha hasta blanca. Guardo 100 pesos. Yo te di 500 pesos, te hace como un par de pesos, tú no te acordabas de mí. Pero no te grabé, pero no te grabé. Eso hizo a la gente. Yo me acuerdo de que me dio a mí en que estaba ahí, me recuerdo. Vivía ahí, vivía por ahí. En tu casa lo vi allá, un amigo que tiene hijo de él. Dice que tú quieres, yo digo, tú quieres, no, yo no quiero nada, yo te pido, no, ¿de qué cuarto lo pido? Yo te dormí, te guardo 100 pesos. Yo te quiero mucho. Pero ya no me llama. Claro, mira. No me la caído. Mira, me lo falta que por eso que yo le dije. No me la caído. No me llama. Ni lo ven. No, pero mira, yo te me quito la calle de voceo de pito. Yo no te acuerdas que te di 500 en el mercado, ahí en la televisión, no te acuerdas de eso. Te di 500. Yo te llevo borracho, bebía en ambiente rico. No te acuerdas de eso. Siempre como te veo el metedor. Ya tú sabes, no te veo. Yo, muchas gracias. No, no es nada que disparate. Si tú me ves en la calle, no te algo de mí. No, pues yo sé. Tú ves, ya. Así es famoso, yo ya. Ya yo llegué ¿Dónde era? conocimiento. Ya no no, ya no. Esto dura mucho, mucha gente de tu tiempo murió. Mucho se fue, tú sabes, estaba batallando. Bebiendo y esto, yo me acuerdo. Aquí lleva esto, me acuerdo de cuando estaba carrito.